Já, svo var þetta var erfið fæðing okkur í dag. Erfið, já, þetta var bara hörkuleikur við hérna. Við byrjuðum seinna hálfleikinn mjög vel og endum fyrri hálfleikinn mjög vel og hérna komist í gott forskot. Ég held að það hafi verið 19-13. Þá geri ég smávægilega breytingar og Ásdís hún nýti sér veikleik okkar í vörn og hérna geri fjögumörk röð og við vorum í erfiðleikum í sókn á meðan og hérna þær bara komist inn í leikinn og við vorum bara stálheppnar að tapa ekki þessum leik og þetta er lagleg áminning fyrir okkur. Við hérna erum í þriðja sæti og eigum að gera betur en við gerum í dag og við verðum bara að sýna það á laugardaginn að hérna þetta kemur ekki fyrir aftur. Nú var það langur leikur, 70 mínútur. Við reknar með að hvíla ykkur er á laugardaginn? Nei, við höfum ekki lið sem að við getum verið að hérna hvíla leikmenn. Við erum ofboðslega ungt lið og ég held að meðalaldurinn á bekknum sé ykkur 17 ár. Þannig að við hérna höfum ekkert lið sem við getum verið að hvíla einhverja eins og kannski þessi tvö bestu. Þannig að við keyrum á þessum gömlu og hérna reynum að gefa þeim einu og eina mínútu hvíld í leiknum en hérna þetta verður erfitt prógram. Hvernig þarf að leggja leikinn upp á laugardaginn? Herðu, bara í raun og veru svipa og við lögum þennan upp. Reyna hérna að spila þétta vörn og fá Flóru til að verja og keyrum á þær. Það er svo sem ekkert leyndamál fyrir okkar styrkleikur hefur verið í vetur. Það hefur verið vörn og markvarsla og svona kannski hefur verið oftar í erfiðleikum í sóknarleiknum. En ég segi sko, það er ekkert leyndamál hvernig við leggjum upp leikinn. Það er markvarsla og vörn. Takk fyrir þetta. Ekki vandamál.